Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 14, a neu 1 pan 12 ciang. Tua hun laitakin Kumpi Herod in Jesu thu a za hi. Amah in a nuai-a a nasemte kiangah, "Hih pa in tuisawppa John hi a, sihna pan a hong hingkik ahi hi. Tua ahih manin na lamdang bawl theihna ding vangliatna a nei ahi hi," a ci hi. Bang hang hiam cih leh Herod in a sanggampa Philip zi Herodias hangin John man a thong a khia hi. Bang hang hiam cih leh John in Herod kiangah, "Nangmah in na sanggampa zi na tenpih ding thukham tawh kituak lo hi," ci zel hi. Herod in John that nuam ahih hangin mipite in ama kamsang khatin ngaihsun uh ahih manin mipite a kihta hi. Ahi zongin Herod suah ni hong tun ciangin Herodias tanu uliante mai-ah hong lam a, Herod a lungkimsak mahmah hi. Tua ahih manin tua nu in a nget peuhpeuh piak dingin amah a kiciam hi. A nu sawlna bangin amah in tuisawppa John lutang kuangdai tungah koihin, "Hih lai-ah hong pia in," ci-in a ngen hi. Kumpipa lungkham mahmah a, ahi zongin a lenglate maitangah kiciam khin ahih manin tua nu ngetna piak dingin thu a pia hi. Amah in thong sungah mi sawl a, John ngawng a tansak hi. A lutang kuangdai khatin hong tawi-in numeino tungah a pia hi. Amah in a nu a pia sawn hi. John nungzuite hong pai-in a luang la uh a, a vui uh hi. Tua khit ciangin Jesu kiangah a ko uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.